Imeddukal, azul fell-awen, i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen, imi neqqar tikli di ṛṛuḥ. S lferḥ d ameqqran i d-nniɣ, yerna ssarameɣ ad wen-tili tedwilt-agi d lbaraka, d ayen akk ken-isnernin di liman-nwen, akked temsisit-nwen d Sidi Ṛebbi. Awal ad t-id-nawi d gma-tneɣ Lmulud, ad s-iniɣ azul fell-ak. Azul, lɛeslama-k. Imi d-nenna ad nemmeslay ass-agi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɣef unegmu di ṛṛuḥ. Yeɛni di tedwilin-agi d-iteddun, ad nesqerdec s telqayt d acu-t unegmu di ṛṛuḥ, azal yesɛa unegmu di ṛṛuḥ. Meɛna uqbel ad nekcem deg wannect-agi, tewwi-d fell-aneɣ ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan talalit di ṛṛuḥ. Neẓra di ddunit, aqcic amecṭuḥ ma ad d-ilal, ur nezmir ad nemmeslay ad yegmu, ad yuɣal d argaz, ad yuɣal d amɣar, uqbel ad d-ilal. Ad d-ilal qbel, umbeɛd ad yegmu, ad yettimɣur. D tidet a gma Zahir, uqbel tazwara, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen i watmaten-nneɣ ad d-ittwalin d tiyessetmatin-nneɣ, s lferḥ d ameqqran, ad nebdu aselmed-agi ajdid akk yid-wen. D tidet a gma Zahir, ur nezmir ara ad nemmeslay amek ara negmu di ṛṛuḥ, neɣ amek ara nelḥu di ṛṛuḥ, ma yella ur nemmeslay ara amek ara d-nlal di ṛṛuḥ, neɣ d acu-tt tlalit di ṛṛuḥ. Yewwi-d fell-aneɣ ad nemmeslay qbel amek ara d-nlal di ṛṛuḥ, i wakken ad negmu di ṛṛuḥ. Yeɛni, ad d-fkeɣ amedya nniḍen, lukan ad neddem axalaf, lukan ad neddem axalaf, ur t-nteẓẓu ara, tilaq ur igemmu ara, tilaq ur yettaweḍ ara d tanqelt i wakken ad d-ifk lfakya, ad d-ifk tibexsisin. Yeɛni, lukan afellaḥ ur d-ittaddam ara axalaf-nni ad t-iger ar daxel n wakal, tilaq ur yettaweḍ ara ad yegmu. Diɣen, nekkni diɣen di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ, ilaq ad d-nlal i wakken ad nelḥu di ṛṛuḥ, i wakken ad nimɣur di ṛṛuḥ. Lukan ad d-fkeɣ diɣen kra n tɣawsiwin yesɛan azal, yeɛni ur nezmir ara ad nekkes di tudert-nneɣ n lǧetta. Ad d-waliɣ tudert-nneɣ n lǧetta, neḥwaǧ, ilaq ad nečč, ilaq ad nsew, ilaq ad nrispiri l'oxygène, yeɛni leḥwayeǧ ur nezmir ara ad tent-nekkes di tudert-nneɣ di lǧetta. Di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ diɣen, llant leḥwayeǧ ur nezmir ara ad tent-nwexxer neɣ ad tent-neǧǧ. Llant temsal i yeɛnan tudert-nneɣ n lǧetta ur nezmir ara ad tent-nerwel, diɣen akka tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, bla ccek, llant temsal ttilint ttabaɛent tudert-agi n ṛṛuḥ. S tidet, d tigi d ayen yesɛan azal d ameqqran di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ. Lukan ad nwali, llant tlata tɣawsiwin akkagi yesɛan azal, ad yili awal n Sidi Ṛebbi, d yiwet n tɣawsa yesɛan azal d tameqqrant. Tis snat, d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ṛṛuḥ Iqedsen daɣen yesɛa azal d ameqqran di tlalit n ṛṛuḥ. Tis tlata, d acu-tt? D liman. D liman akked Mmi-s n Sidi Ṛebbi neɣ d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛni, amek, d acu-tt lɛalaqa, neɣ d acu-tt, yeɛni, la relation gar wawal-agi n Sidi Ṛebbi akked liman-nneɣ d Sidna Ɛisa Lmasiḥ yellan i d-yettunefken d asfel fell-aneɣ, d Ṛṛuḥ Lqudus ɣef wayen yeɛnan talalit di ṛṛuḥ? I wakken ad d-nlal talalit tajdiṭ neɣ talalit di ṛṛuḥ, ilaq ad d-neddem awal n Sidi Ṛebbi. Ad nefhem d acu-t wawal n Sidi Ṛebbi. Mi ma awal n Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar di Ifizyans, di tebrat n At Ifasus, ixef wis 5, taseddart tis 25, d acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg-s? Ay irgazen, mkul yiwen deg-wen ilaq ad iḥemmel tameṭṭut-is akken iḥemmel Lmasiḥ tamezgida, yerna isebbel tudert-is fell-as. S weɣḍas n waman d wawal n Sidi Ṛebbi yerra-tt teṣfa i wakken ad tqeddem i Sidi Ṛebbi. Yeɛni ad nwali awal n Sidi Ṛebbi dagi yettmettil d aman ara yessizdigen tamezgida, yessizdigen. Yeɛni ad nwali di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, ilaq-aɣ wawal n Ṛebbi i wakken ad ɣ-yessizdeg, i wakken ad naweḍ ad nɛiwed talalit. D yagi d yiwet n tɣawsa yesɛan azal d ameqqran. Mi awal n Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar di Icɛaya, ad d-yeqqar di Icɛaya 55, ad d-yeqqar awal-iw am lgerra i d-ittṣubbun deg igenni, ma ad d-taweḍ ɣer lqaɛa, ad d-yefk lɣella, ur d-ittuɣal ara ar ɣur-i alma yefka-d lfakya. Yeɛni ad nwali awal n Ṛebbi yesɛa azal d ameqqran di tlalit n ṛṛuḥ. Yeɛni awal n Sidi Ṛebbi yessizdig amdan, akka, yesseqdas amdan, imi awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, ili-ken d imqeddsen, imi nekki d imqeddes. Tella yiwet n tseddart di Linǧil n Matyu teqqar-d, d iseɛdiyen i wid imi zeddig wul, axaṭer ad walin Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi d win yessizdigen, d win i yessiriden ulawen-nneɣ si ddnubat-nneɣ, i wakken s tidet ad ncabi win i ɣ-d-ixelqen. Ṛṛuḥ Iqedsen, sefhem-aɣ-d ɣef tenqiḍt-nni tis snat, d acu-t, yeɛni d acu-t wassaɣ i yesɛa Ṛṛuḥ Iqedsen ɣef wayen yeɛnan talalit di Ṛṛuḥ? Même, kan akka s tewzel, yeɛni. Même Ṛṛuḥ Iqedsen yesɛa azal d ameqqran. Lukan ad nwali ccɣel n Ṛṛuḥ Iqedsen di tlalit tajdiṭ, ad nwali Ṛṛuḥ Iqedsen d netta ara ɣ-yawin, d netta ara ɣ-iṭṭfen afus, ad ɣ-yawi ad ntub. Netta ara ɣ-iqenɛen ɣef ddnubat-nni nesɛa akken, i wakken ad ntub, i wakken ad d-nlal tikkelt tajdiṭ. Yeɛni, d Ṛṛuḥ Iqedsen ara d-iṣubben fell-aneɣ, din i tḍerru tlalit tajdiṭ, d ayen i iḍerrun daxel n wul n umdan mi ara yefk tudert-is i Lmasiḥ. Yeɛni, d ccɣel n Ṛṛuḥ, d netta ara ɣ-yawin ad ntub, ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, ad s-neḍleb leɛfu n ddnubat. Lukan ad nwali akka di Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 3, taseddart tis 5, Sidna Ɛisa yerra-yas: "Nniɣ-ak s tidet, ma ur d-ilul ara yiwen seg waman akked Ṛṛuḥ, ur ittizmir ara ad ikcem tagelda n Yillu." Yeɛni, ad nwali dagi, ilaq yiwen ad d-ilal tikkelt nniḍen s Ṛṛuḥ i wakken ad ikcem ɣer tgelda n igenwan. Wagi d azal i yesɛa Ṛṛuḥ Iqedsen di tlalit tajdiṭ. Yeɛni, mi ara t-neqbel, neɣ mi ara neqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-yers deg wulawen-nneɣ, neɣ deg tudert-nneɣ, d acu ara ɣ-yefken tudert tajdiṭ, neɣ ad nesɛu ṭṭbiɛa-nni n Sidi Ṛebbi. Diɣen kan akka s tewzel, ɣef tneqqiṭ tis tlata i d-tenniḍ, d aqbal neɣ d liman deg win akken i d-yefka Sidi Ṛebbi d asfel, kan akka s tewzel, i wakken ad nɛeddi, ad d-nessefhem, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, d acu-tt tlalit, daɣen akat, neɣ anda-ten iḥeryac i d-ittmeslayen ɣef wayen yeɛnan talalit di Ṛṛuḥ. Tidet, nemmeslay-d ɣef snat-agi iɛeddan akka tura, tella tis tlata diɣenna, d liman. Ilaq ad namen i wakken ad d-nlal di Ṛṛuḥ. Axaṭer d awezɣi ad d-nlal di Ṛṛuḥ ma yella ur numin ara. Ilaq ad namen i wakken ad d-nlal. Ad namen s menhu? Ad namen s Mmi-s n Sidi Ṛebbi. Ad namen s Sidna Ɛisa. Même awal n Sidi Ṛebbi d ayen i ɣ-d-yeqqar di tektabt neɣ di Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 3, taseddart tis 14 akked tis 15, acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi dagi? Akken iɛelleq Musa azrem n nnḥas ɣef tgejdit deg uneẓruf, ilaq ad ittuɛelleq daɣen Mmi-s n umdan, i wakken s kra n win yumnen yis ad yesɛu tudert n dayem, axaṭer Illu iḥemmel imdanen n ddunit merra, almi d-yefka Mmi-s awḥid, i wakken s kra n win yumnen yis ur yettmettat ara, ad yesɛu tudert n dayem. Ad yesɛu tudert n dayem. Ilaq ad namen s Mmi-s-nni n Sidi Ṛebbi yettwaɛelqen ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, i wakken ad d-nlal tikkelt nniḍen tajdiṭ. Yeɛni tlata leḥwayeǧ-agi mcuddet neɣ ta tettkemmil ta i wakken ad d-teḍru tlalit tajdiṭ. Yeɛni dagi kan akka, yeɛni, s tewzel neɣ akkagi, un résumé, deg lehdur-ik, deg wayen akka i d-nesla, lmeɛna-s tudert tajdiṭ, neɣ talalit, semḥ-iyi, tajdiṭ, lmeɛna-s d tin i d tudert di ṛṛuḥ, d tin i d talalit di ṛṛuḥ. D ayen ara nefhem, yeɛni, kan akka ad nkemmel i wakken ad d-nessefhem akter, ad nruḥ ar Linǧil, ad t-id-nɣer, Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 3, anda i d-ittmeslay ɣef Nikudim. Ɣef Nikudim, iqqar-ak, yella yiwen wergaz, isem-is Nikudim, yellan si tejmaɛt n Ifariziyen. D yiwen seg imeqqranen n wat Isṛayil. Iṛuḥ-d deg yiḍ ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, neẓra belli d Illu i k-id-iceggɛen i wakken ad ɣ-teslemdeḍ, axaṭer yiwen ur yezmir ad yexdem lberhanat i ɣ-txedmeḍ, ma ur yelli ara Yillu yid-s." Ikemmel, Sidna Ɛisa yerra-yas: "S tidet, s tidet ad k-iniɣ, ma ur d-iɛawed ara yiwen talalit, ur izmir ara ad iẓer tagelda n Yillu." Nikudim yenna-yas: "Amek yezmer yiwen ad d-iɛiwed talalit ma yella d amɣar? Yezmer ad yuɣal ɣer tɛebbuḍt n yemma-s ad d-iɛiwed talalit?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Nniɣ-ak s tidet, ma ur d-ilul ara yiwen seg waman akked Ṛṛuḥ, ur ittizmir ara ad yekcem tagelda n Yillu. Win i d-ilulen seg umdan, d tarwiḥt n umdan. Win i d-ilulen s Ṛṛuḥ Iqedsen, d Ṛṛuḥ." Yeɛni kan akka ad nessi ad neɛreḍ ad nesqerdec taqsiṭ-agi nikat, umwa akka ad nrekkez neɣ ad nekket akka ɣef kra n tneqqiḍin akka i ɣ-yeɛnan. Di tazwara Nikudam aniwa-t, ɛla ḥsab n wayagi d-neɣra, aniwa-t Nikudam? Kan akka s tewzel, i wakken ad nẓer aniwa-t. Lukan, yeɛni, nḥewwes akkagi seg wawal n Sidi Ṛebbi s telqayt ahit ɣef Nikudam aniwa-t, ad t-id-naf Nikudam d yiwen umeqqran n At Isṛayil, neɣ d yiwen ufarizi, yessen awal n Ṛebbi s telqayt. Mi awal n Sidi Ṛebbi ak-yeqqar Nikudam yessen talemmast n wawal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, ad t-id-naf yesɛa tamusni ɣef Sidi Ṛebbi, yessen, yesselmad wiyaḍ ɣef Sidi Ṛebbi, mi dagi ad t-id-naf yuḥwaǧ Sidna Ɛisa. Ɣas akken yesselmad, ɣas akken yessen awal n Ṛebbi, ad t-id-naf yuḥwaǧ Sidna Ɛisa. Taseddart, yeɛni, lukan ad nwali taseddart tis tlata daɣen, a gma-tneɣ Lmulud, ɣas akka lweqt yettazzal, yenna-k ma yella ur d-iɛawed ara yiwen talalit, ur yezmir ara ad yekcem tagelda n igenwan. Wagi ad nefhem belli yella ccerṭ, tella akka yiwet n tɣawsa ilaq ad ɣ-teḍru i wakken s tidet ad nekcem tagelda n igenwan. Yeɛni, tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ ɣef wannect-agi-nni kan? D tidet, i wakken ad nekcem ɣer tgelda n igenwan yellan n ṛṛuḥ, ilaq nekkni ad nili d ṛṛuḥ. Yeɛni, ur nezmir ara ad nekcem ɣer tgelda n igenwan yellan d ṛṛuḥ, nekkni nteddu s lǧetta. Ilaq ad nɛawed talalit tajdiṭ yellan s ṛṛuḥ i wakken ad nekcem ɣer tgelda n igenwan yellan s ṛṛuḥ. Am Nikudam, dagi, ur yessin ara talalit tajdiṭ. Ilul-d kan s lǧetta, yeqqim kan akken. F ayagi i s-d-yenna Sidna Ɛisa, ilaq-ak ad d-tɛiwdeḍ talalit i wakken ad tkecmeḍ ɣer tgelda n igenwan. Talalit tajdiṭ, talalit di ṛṛuḥ, i wakken ad nruḥ ɣer tgelda n igenwan. Mi amek, d acu-ten ttawil i s ara d-nlal, yeɛni talalit-agi tajdiṭ yellan, yeɛni d talalit di ṛṛuḥ? D acu-ten ttawil, yeɛni, i wakken ad d-ilal yiwen, ass-agi wid i ɣ-d-ittmuqulen, ur yesɛin ara tudert tajdiṭ, ur yesɛin ara talalit tajdiṭ, i wakken ad tt-sɛun, d acu d-tewwi fell-asen ad xedmen, d acu-ten ttawil neɣ lemwayen i wakken ad tt-id-ṭṭfen? I wakken yiwen ad d-ilal talalit tajdiṭ di ṛṛuḥ, nmeslay-d ɣef tlata iḥeryacen izgellin, awal n Sidi Ṛebbi, Ṛṛuḥ Iqedsen akked liman. Ma nesdukkel-it tlata-agi, ad d-ilal yiwen si ṛṛuḥ. Yeɛni, ma yeqbel Lmasiḥ deg wul-is, iɛreḍ-d Lmasiḥ ad d-ikcem ɣer wul-is, ad yamen belli d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ad yamen belli yemmut ɣef ddemma n ddnubat-is, ad d-iɛreḍ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, dinna ara yesɛu talalit tajdiṭ. Tanemmirt. Kečči neɣ kemmi a weltma, ass-agi ma yella ur d-tluleḍ ara s ṛṛuḥ, tewwi-d fell-ak ad tqebleḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg tudert-ik, i wakken s tidet d netta ad k-yawin ad tesɛuḍ assaɣ d Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt nniḍen.